ខ្ញុំបាទ Michael Mock ក៏សូមគោរពជម្រាបសួរចំពោះបងប្អូនដែលជាសប្បុរសជននិងទស្សនិកជនទាំងអស់គ្នាបាទឥឡូវនេះសូមនាំទិដ្ឋភាពដ៏កំសត់ទូរគតរបស់បងមឺនម៉ុកបាទដែលរស់នៅឯភូមិចុងគុលសភាបានចុះទៅទីនោះ Hãy bong phôn thằng ọc này bà miền sử trí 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 lá có xôm tâm lệ tâm nông tam lệch tê lập bôn nâng Facebook nhóm chia đám prôm tiàng Facebook rồi bó sử phiếp nâng lệch tê lập bôn phòng đá bà thay nâng prôm tiàng lệch tê lập bôn rồi bó rồi vốt hay nâng Facebook rồi bó rồi vốt bà បាទនេះគឺទស្សនីយភាពនៅខាងក្រៅផ្ទះគាត់ខ្លះៗបាទទីណាយមើលទៅកំសត់ណាស់ហើយក៏សូមបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាទស្សនានៅផ្នែកខ្លះៗនៃជីវិតពិតរបស់បងមឺនម៉ុកដែលមានអាយុ 60 ឆ្នាំបាទ ក៏សូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតាមដានទស្សនានៅជីវិតបងប្រុសមឺនម៉ុកដែលមានអាយុ 60 ឆ្នាំដែលរស់នៅឯភូមិចុងគុលគឺខណ្ឌព្រែកភ្នៅបាទតើជីវិតពិតរបស់គាត់ដូចម្តេចខ្លះមានភាពកំសត់ដូចម្តេចខ្លះមានការលំបាកដូចម្តេចខ្លះមុននឹងបងប្អូនចូលទស្សនាបើយល់ថា UFKK Share Channel គឺផ្សាយដំណឹងពិតមានភាពស្មោះត្រង់ចុះទៅជួយអ្នកដែលមានសភាពក្រីក្រ ដូច្នេះមែនក៏សូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជួយផ្ដល់នូវកម្លាំងចិត្តនិងការគាំទ្រដោយការចុច Subscribe ម្នាក់មួយម្នាក់មួយព្រមទាំងកុំភ្លេចចុចនៅសញ្ញាកណ្ដឹងផងដើម្បីទទួលបាននូវខ្សែវីដេអូថ្មីៗអំពី Channel របស់ ខ្ញុំ UFKK Share ព្រមទាំង Channel របស់ពូវត្តហើយនិង Channel របស់ពូតៈអញ្ចឹងក៏សូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទស្សនានៅខ្សែភាពយន្តជីវិតពិតដែលចុះទៅផ្ទាល់ដោយពូតៈ នឹងផ្ដិតយកនៅទស្សនីយភាពពិតៗនៅទីនោះតើជីវិតរបស់បងមឺនម៉ុកដូចម្តេចខ្លះបាទក៏សូមទស្សនាដូចតទៅអាក្រុមជម្រាបសួរទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនអ៊ំពូមីងបាទនិយាយតាទាំងអស់ទាំងក្នុងទាំងក្រៅប្រទេសផងដែរបាទថ្ងៃនេះដែរគឺខ្ញុំបានមកដល់ភូមិដើមគុលម្សាទៀតហើយបាទដោយសារខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកផ្ទះលោកយាយតនបាទមកដល់ផ្ទះលោកយាយតនហើយក៏ ឃើញថាជីភាពរបស់លោកអ៊ំបាទឃើញថាគូឲ្យនឹងអសូរទៅដល់គាត់អញ្ចឹងហើយក៏ខ្ញុំមានថាបកាប្រសពរបស់ជនយើងក្នុងដៃហើយក៏ថាមួយក៏ខ្ញុំចង់សួរពីជីរបស់គាត់ខ្លះៗហើយសុខទុក្ខគាត់ខ្លះហើយលីសូលថាគាត់មានជំងឺបាទមានជំងឺមានអីនៅក្នុងខ្លួនហើយដើរទៅណាអត់រួចទេហើយក៏គាត់ពឹងពាក់អាស្រ័យទៅលើផ្ទះប្អូនបាទគាត់នៅផ្ទះប្អូនហើយផ្ទះប្អូនឬមួយផ្ទះក្មួយមិនដឹងថាយ៉ាងណាទេអញ្ចឹងអ៊ំពូមី
ចែកជូនអ៊ំពូមីងទាំងអស់គ្នាឲ្យបានស្ដាប់ពីខ្សែជីវិតពិតរបស់លោកអ៊ំប្រុសបាទអញ្ចឹងហើយជីដំបងលោកអ៊ំខ្ញុំបានជម្រាបសួរអញ្ចឹងលោកអ៊ំខ្ញុំត្រូវហៅលោកអ៊ំឲ្យត្រូវហៅលោកពូហៅមកបានហើយលោកពូអញ្ចឹងខ្ញុំសូមសួរឈ្មោះសិនឈ្មោះអីគេដែរលោកពូម៉ឺយម៉ុកម៉ឺយម៉ុកហ៎បាទម៉ឺយម៉ុកអញ្ចឹងលោកពូមានអាយុប៉ុន្មានហើយ ខ្ញុំចូល60ចូល60ឆ្នាំហើយเนาะបាទអញ្ចឹងខ្ញុំហៅពូអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងហើយឃើញថាលោកពូពិសាបាយហើយណាលោកពូណាស់អីស្មោះនេះអត់តាន់ហូបបាយទៀតម៉ោង 4 លើហ្នឹងម៉ោង 5 ម៉ោង 6ហ្នឹងខ្ញុំអូពេលព្រឹកហូបហើយបាយព្រឹកហើយអញ្ចឹងហើយហើយលោកគ្រូបាទហើយអញ្ចឹងឃើញថាលោកពូខ្ញុំមកមួយរយៈនេះឃើញថាលោកពូសំហានទៅក្នុងមុងហើយឃើញថា ដូចជាមានជំងឺក្នុងខ្លួនហើយមានជំងឺដែរបងស្ពឹកដៃស្ពឹកជើងហ្នឹងបាទទាំងអស់ទាំងអស់ហ្មងបាទហើយអត់ដឹងថាជំងឺអីទេអត់ដឹងទេគ្រូអត់ដឹងថាជំងឺយើងកើតឬមួយលើឈាមឬមួយក៏កើតស្លាប់មកក្នុងអាណត្តិក្រោមឬមួយក៏មិនអត់មានដឹងទេណាអត់ដឹងគ្រូអញ្ចឹងហ្នឹងឯងមានលេខឆ្នាំលេខអីលេខដែរលេខត្រូវលេខត្រូវបាទអញ្ចឹង ហើយចុះថ្ងៃលពូស្នាក់នៅទីនេះមកទុកនៅជាមួយអ្នកណាដែរនៅមួយប្អូនមួយប្អូនហ្នឹងហើយឃើញថាដាក់មុងរហូតមកលពូនឹងអត់មានស្រីចេញទេ
chân là lục phu miền phù sao thế on lục rú bảy hao mui lục phu ấy hao tập mui chứ đây nhưng bọn miền lục rú ấy thế này bà ai khơi tha họ ngay ở miền bắc cọp cây cang gì ấy ta lục phu ban prạ chủng nô rồi mui gò miền ấy phục cung ta on lục rú on mui on on chân lục phu bằng vẹt từ lơ ôn chân nó bạn ấy khởi nhà ôn có miền chi phía giang mạch đài thưa ca nào nào vậy thưa ca tết mùng thưa mùng ấy bảy chục mừng thưa sinh non á bà ấy khởi nhà lục phu ở miền củ xa miền côn trao vì môn máu chẳng cho đài miền củ xa chẳng miền lập bà đài lập tăng vì nam nà đấy lục phu mà tung dù voi dù voi chân là phu miền sọc cầm nát đam cầm nát nơi khang na đấy là phu nâu nâu nâng món à bà. Chân là phu ở miền tre rồi mai như khuôn ai nhá nó on on bà kia chơi tính lũ ở món bà kia chơi mấy lũ ở món bà hay lâu đào ở tân na rủi tê cứ nơi làm mặt lại nhá phu đào rủi tê bà hay lâu không luôn chơi tới mấy lũ phu chưa nâng móng nóng luôn ấy chứ nóng luôn ở đây nè bạn nâng chặt nâng tao thẳng hoa và thầy thường tha được phụ đa bằng ba hay tàu nam mà ca hay phân kẹt từ lờ ôn này ôn trói ôn sợi lục bát ôn rồi lục phụ ôn trói ôn sợi ôn sợi nỉ ôn sợi nữa thì cái cọt thơ ca thằng đong mà ngày đây buồn mới này cọt cung cung nó chi phù sa và cọt thằng hay lục phù phong hay cọt ta cột mấy mới tới cột tê còn là bọc hộp bọc thoi mà ngày chân hay ôn lục phù nâu nâu nỉ tay bàn nỉ chăng châu máu đi mà nhầm phía đây chăng khang bong sấy thử bón chẳng hả? Hay bỏ anh phơi đai bong. Giống như kia mưa cọt hay mưa bữa tới bòi kẹt tung ấy bàn tay còn được anh nôm chẳng hả? Chẳng ở bong chui vô nó kịp nư ao của ngay đi quật nhiều vậy. Anh đang bàn dậy lư. Chỗ chừng kịp mất nè cho bài cho nè cho bài lấy nè. Đang ngày cho bài kịp mất. Bà chẳng bọn anh thời chip ôn con bạc cá để. Chẳng hay ngay lưu thơ thang anh ở nơi tiệc mưa côn mưa trái mưa quạt chẳng hạn hả? Hay bọn anh miền tục một bãi khác bọn hay phù sa bọn anh nhận thơ dần nóng chẳng hạn hay đầu mưa côn này mưa bọn bọt chẳng hạn hả bọn nó? Hay miền phía bằng mãi thế bọn mưa tới ở nơi sống đây kia nơi nè sống đây kia nơi chẳng đây không mùi tì đây không mùi nữa chẳng ngỏ ngay đi ăn miếng đây luôn này chẳng chẳng ngờ lục phu máy trừ chưa này mấy chữ này lục chưa ban tì cục bạc cọt lục cọt trừ lục chưa ban tì chữ tì ăn được phu đo ngay nè cọt nhôm khơi sầm miếng được phu này nhận đặt quan chẳng hay bong sấy chui mờ thay quạt chẳng hay bong sấy miếng chuối đấy bong mà tốt mời tối hay là dụ má này bong xài buồn xài sợ buồn chán mà nó chẳng hỏi ngay vài phần vẹt từ lơ bắt đấy nữa tầm này anh còn mua ấy nữa hay bàn mắc hộp thằng ngon kia đó nó hộp thằng ngon nữa mà ở đây chơi kia chạy anh cả thế chẳng hay hỏi ngay nấy dân nó đầy muối nữa đầy muối thì mền đầy luôn này nha chẳng nó như tất mền mời bà chẳng về đài chắc không mui thế này mui cái nơi khám bắt đầy kia nó chẳng kia ao dân nơi bà đỏ xót rưu mới gầm mày bà xanh xanh bỏ cái thảo ca lũ đổi cái đầy nhân chân như chẳng nâng tiền nâng ấy hay bỏ xanh cái lũ tao na chung đây nó chẳng đào chẳng tích tổng kia chỉ lúc nâng đào tùy ná bỏ ảnh này gì bà chờ phụng đai bỏ bóng ấy gọt nâu đây gọt lạc gọt tờ ná gọt lạp tăng pì nà xin làm ná mà tốt bông dũ nó why chân đang mình nát bong từng phí cứ nâu nâng từng cái này và từng lục cuối nâng từng bong dày và nhưng mà đang tham mấy cái phục mà một cô này và
tuần nữa sau đó bà bong xây hay là người pu mà nhầm thời hai lục pu vừa cửa học chiên hái bà bong ở phục bỏ nhầm tiệt bà hay khơi thà đất là sâu và cọt hay nhầm máu nó cứ thà cọt sầm hiền đất không tầm hợp hằng hằng chẳng ấy nè nó không mông mà cọt hay đưa sai cọt miền chầm ngư miền ấy chạm cai hay nâu chầm mũi ôn xây bà nâu chầm mũi ôn hay có bong xây mơ thai đôi chỉ côn đôi chỉ chào chẳng ấy nè hay cọt có miền chầm ngư trương mà đá cọt rùi tê bà đất là sâu từ đó cọt miền tên hay kiêng hơi cọt nhưng mà đất là sâu từ đó cọt nhóm ban hàn đất sô đo cầm cù sa lục pu hay nằng bong say bà hay khơi thà còn miền chi phiệp sập soi bà tiệt sầm bay cứ nơ tiệt mùi bà tới chỉ tiệt mùi lỡ đây mùi tê bà còn xong cái nơ chẳng phục mai mừng bôn mà hay nơ mình đang thà mùi nằng còn thở ca lục đô được mùi có ngày nào thế bà giờ ngặt đằng thế bà đời xa còn chỗ cầu như nó tiệt mùi đại thế mà hay cọt ăn miền tiệt sầm đầy đầy ly đây bà cùng mang con đây của nó tập sô tập đo bà lục pu hay nâng bong xây miền tên bà thằng ngày đi đại cực nhom ăn về ngày thế ông cùng mình bong con được ngọc nia hay gọt nhom ban sầm này sầm nào su vị chi vợ của quạt con lạc lạc bà chạy chun tập đo ông cùng mình người ta bong con được ngọc bàn sắp đặt hay vịt tập hiệp trung bình tiệt bọc quạt mình miền tiệt bọc quạt đấy ông cùng mình cứ tiệt mùi bọc quạt đây bà hay cần trong đợt vô lục hiệp đi chạy chun tập đo ông phụ mình dạy ta đại cọt miền chật sọp đó đại miền chật sự thiê xe thla trong chùi cho đó bóng pro ở đó lục pu nâng bóng xây bà xô đó cọt miền tên này cọt miền chừng cư bà chư chương mà cầm nát cao cứ bà hạt bàn thế hay nâng phân nệch bà cọt bà cọt chư dư vậy chẳng hai gờ thằng ngày đi đai cực nhóm bàn bom nom thạp ca bà rộp bụ thạp ca rộp bò lục bù lục tài siêu nâng nhạc mình rạch sọc phân bà đại cọt rụt nâu giá rọt ảm rích bà tì cọng Washington State bà hình chẳng hai cọt bàn là đất xô tạo đó nhạc sọt nhạc xoay bà bàn nhờ thạp ca mà tạm nhóm đầm bây thuốc bôn thuốc tiên bà đầm bây ở cọt đọc sài mùi bê đầm bây đọc to là chỉ phía bọc cọt bàn mùi bê là những ông phụ minh bà chẳng hai thạp ca nó cứ nhầm sông chun qua tèm đó mà thả cà đồ bò lục pu lục tài siêu và chúng luôn mà pay pram là la mà pay pram là last mà đừng đọc mơn được mai giống ông bố mình bà lục pu sông chơi mà lục pu bà chẳng là lục pu miền biển bây giờ chun po từ đó mà cha chúng nuôi bọc nhầm con đại con luôn nấu ra đó làm đấy thế lục pu lục tài siêu กระทึกกายบ้านได้สบายเมรินบ่าตาทุกสาธุบ่าจังให้ลูกปูบ่าเนี่ยมิ่งทั้งกรมครูซาลูกปูเนี่ยมิ่งทั้งอ้อบ่าตะตูอมตนีบ่ากบสอลพอลบอนได้คุยบ้านเถื่อบ่าตะดอลูกปูเนี่ยมิ่งบ่าจังให้คือญาติปุตตะก็สมจูนปูนั่งบุงสวงบ่าดอกโตสะสัตบ่าเทพดาชนามจ๊ะพระโจชนามใหม่สมใบบัตรไทยซาลูกปูเนี่ยมิ่งทางกรมครูซากอดทั้งอ้อบ่าឲ្យមានសុខភាពល្អរកស៊ីទទួលទានមានបានតិចតិចចំដោយទឹកអបពងចៃបាទទៅទីចិត្តទីឆ្ងាយជូបតែមនុស្សល្អល្អជូបតែសក្តិសុខជូបតែសក្តិសប្បាយជាពិសេសហ្នឹងគឺមានសុខភាពល្អបាទជូបតែសរីជូបតែសរីសុខស្ដីសុភមង្គលគ្រប់ក្រុមគ្រូសាផងដែរបាទហើយខ្ញុំបាទពុទ្ធៈបើសិនជាមានពាក្យពេចន៍កែប្រការណាដែរមិនសមរម្យទាំងស៊ូទៅកាន់បងស្រីនិងលោកពូសូមអង្គពូមីងនិយាយតាទាំងអស់អាជាស្រីខន្តីទៅដល់ខ្ញុំផង
ខ្ញុំបាទម៉ៃកមុកក៏សូមថ្លែងអំណរគុណដល់បងប្រុសលោកតៃស៊ីព្រមទាំងបងស្រីរដ្ឋសុផាន់បាទដែលមានទឹកចិត្តចែករំលែកទៅដល់ពួកគាត់គួរឲ្យអាណិតមែនតើបាទហើយក៏មួយផ្នែកទៀតក៏សូមផ្សព្វផ្សាយទៅដល់បងប្អូនដែលជាសប្បុរសជនទាំងអស់គ្នាឲ្យបានជ្រាបជាដំណឹងផងដែរបាទហើយនេះគឺឈ្មោះថាបងស្រីប្រាក់ស៊ីវ៉ាន់បាទដែលមានអាយុ 66 ឆ្នាំជួបដោយចៃដន្យសភាពហើយនឹងរបុតបានធ្វើដំណើរទៅដល់ទីនោះ
bà tới tạm phlâu hay trong khả này đai rốt cô cũng bạn vô lan tới hay cô cũng miên nơi ổng cơ đả bay chạy quạt tụ tuol tiên bà quạt rốt bạn bần tịch tê nơi trong ca rư ết chai ni hay cô ảsrai rư nơi nưng tiếc rồi bỏ kê, tiếc quá nó trở bạc bài khôi khát xuống cót cứ để bệt ở phần màn khai hay có nẹ phùm bàn chặt chai anh thuộc tiếc thầm mây ở quát hay rút nơi tức đầy kê tế bát hay quát nơi tài mà nẹ anh cốt bổ miên nơi sẽ cái đây xuống khâm ấy tế cứ thà tàm xà mà chỉ vô nâng tàm nơi chỉ vật ở bỏ quát đó cầm soát hay có rà bốt bàn đọ nơi thạ bì ca khla khla chun tới đó quát đời xa thạ bị ca tiếng ơn ấy chỉ thạ bị ca rồi bỏ sập rồi chun tiếng ơn khnía bát prom tiếng thạ bị ca nhom phong đá nâng thạ bị ca ôn sậy thay rồi bỏ nhom đại nhà chun tới đó rồi vớt đã bay tàu tina mọc tina nâng ban chạy đầm lệch mình tách mình tui chui sờ đang tới tam đại luật tập hiệp đại nhom bát ai vừa tới ban prom tiếng thạ bị ca chum nuôn tiếng ơn phong đá đã bong phong sập rồi chun ban tu sơn an được sai video chỉ vật bất đã ban miền sạc cam mà phep nâng cả khát khom prang prang xong cắt ốp sạc nâng từ chẹt cắt đau giang na chỉ mô tô từ ngay giang na chết giang na cô rồi vật hay nâng số phep ban khát khom prang prang cứ phù vật nâng phù tạ quạt ban bằng hai nâng tức chết ở bọc quạt hay nhom khơi nâng sạc cam mà phep tiếng ơn này cứ nhom miền cả quan tro trong phù nơi sẽ cầm một phiếu được bỏ qua những tất chất được bỏ qua nơi ẩm phơi được bỏ qua chỉ ẩm phơi là ó chạy rầm lệ nơi sẽ gây sốc chỉ ăn lơ chỉ cả nặng thật đó là nẹt thằng óc luôn đại sát sao chỉ ăn cro miền là vậy là ó miền cái đây nhiều nhóm rừng không được nông nghiệp nào cốt còn tai chỉ đầm nọ nơi tất sàn sao bàn còn tai mùi sao bùng bùng co và nó ai pro ấy đôi chỉ nhóm cô phổ miên nơi chỉ về phía thu thi ấy đã bằng ôn dương trường học nếu ruộng nơi nông sản ở Nam Rích có ban đăng hai thai chỉ vật dương ruộng nơi phía trán cứ ruộng nơi là mồm mà cướp chẳng phân tay còn thai dương sầm bô nơi ở vây vây prapra nâng hộp chọc ấy có dương ở khoa đá sầm liệt bằng pẹt thì nã sậy ấy bà cứ còn ba chiêng phụ quạt từ tiệt còn tài lại đại văn là bao dương cứ chia cần lại môi đỏ đong ở đom hay bảo priệp thiệp chẳng phục vụ quát bà thầy quan tài chỉ cần lại đã ai văn hay chậm này cơ rối để xâm rạp đã là nó bà priệp mình bàn thế nóng tôm cầm soát phân quát nó bà nó chỉ cần lại đôi chỉ xua với miên tập chăng bà cu ơi nực rồi lực tất đó là tay tạ ca đầy dưỡng bàn chlong cắt nơ phiếp là vinh chú chót cây cro sang chlong cắt crop bay crop min prom tang opa sap same thing theatre hay knong rung tang ochne ni có bong poon tang ochne ban dung ban yol chlong cắt mok hai tang tay rum luck nơi anu sauri tang ochno bao yung mân rum luck nơi sẽ gây tóc vệ tân nia lom ba tạo ya pran kmian ti rum pungs and kum yu nhum a te miền tây mộc kềm cầm bật nó bát nó nói tây tạ cá có dương mình rồi lực nó khơi nơi à rầm bật chỉ vật bật nâng ca ru nơi đòi tàu dạ lồng bạ chết lồng bạ pran rồi bỏ phụ quạt đai bát nô na cả đói có chọn ba nơi sụt đây sọc nô na cả đói có chọn ba nơi chỉ vật hiệp ru nơi suối nô na cả đói có chọn ba nơi nhiệt nơi mất nơi sọc xoăn tới hiệp hay nâng chọn ba nơi sụp hẹp bằng cô chụp chung cua xa sợ bài rị rìa bò rị bồ tự đào trọc sống bắt tự tu tiên nâng pra sọc cục bạc phân tay rương thằng ọ ni mân sầm rạch nơi lưu dương tụ bây chìa dương khách khom prang prai nhàng na cỡ đói bạc bố ni vi chìa sở máu là tay tạ cắm để dương thua hơi tay anh tài school mà chắc thua là ó nâng tự rốt mà chắc nơi ở dưới đây là ó bà cô lao tơ mà chá thua nơi dưới đây là cỡ nâng rốt mà chá để thua nó hơi nâng bà cô lao tơ dưới đây là cỡ thơ ai nhẹ nụ tơ tam cam rồi bỏ dương để thua hay nâng tơ tu này phòng rồi bỏ cam thằng ổn này rương này bất bà cót nạ bà bà ấy nông bà chạy bọn dạng ná à nà cốt nâng dạng nụ cư dương miên bọt bì sao thay nâng phô tàng trầm trớ bịa đò bất bịa đã xoay chạm vị trá rồi bọc ra đồng miên phổ phiếp ban xâm đai tục ao dương đào bây dụng một ảnh này vót nâng vị trá rồi ná nơi sẽ đầy bất ru nơi nơi không chỉ vật rồi bọc dương bàn đôi chỉ dương nơi xoạp ngay bà xuân chỉ dương khất khom prang prang bàn đôi chỉ vật rồi bọc
con srei robos bong seik po prom teang bong srei ye ti ban teup tae nyei chmuoy kwat bi ngiech mynh nang bat hai ko ban piphiak sa veik nyei chmuoy kwat keu tha som hat som phol loy kwat ko ban chuoy kontro puok khnyom pu ta nang puvot chmuoy ampeu teang lai dae puok yeung ban tveu nang bat ko som thlai amna kun to dol bong proh hai nang bong srei knong ka chuoy kontro hai bong ko bộ men chỉ nè miền tê hay bon bàn rì thai hay có prạ chùm nấu có bộ men tràn để cụ ai ta xa nơi tức chất rồi bọc bộ quạt để ruột nơi khăn ông xa rốt ảm rịch nên mình tên bạc quạt mình men chỉ nè miền tê hay quạt mình men chỉ nè thu thiê tê bằng tay đòi xa bộ quạt nực à nất à sâu tự đo nè đành khất khom prang prai nơi khăn ông cây ca tàng puông bằng tay vì cầm nát nơi chỉ vứt rồi bọc dương bàn tay phần này tụi bây chỉ dương khom nhạc ná bát cô viên mình ai rít chìm ran ban hay dương nơi tí ní dương đăng nâng đẹp ngã đó cho bác loa này chỉ vứt nâng hạt phol này chỉ vứt đó cho bác loa dạng này hai tượp dương bát tượp dương bò rì cha tượp dương chui ốc bật thọc cắt bì mọt bằng rọt bì co đảm bây chạy rùm lệch ní cứ chỉ bị chạy rùm lệch bát chạy rùm lệch ở vấy chạy rùm lệch nâng sẽ có đầy sốc hai đội mà đấy ban dương chạy đồng lệnh nên sự cái đấy sóc trong phù quạt bán phù dương đăng thà nít cư chía ẩm pư là o bát nhộm bát mai có mốc có xôm chùm riệp lia miền phần màn phần này hay có bóng phần ôn khơi nở sai bì đồ ôn ít có miền tực chất trang chui quát bán hay tùm nẹ tùm nông Facebook nhộm kháng đám nâng phù tạ rư môi có phù vất bát chăng nhộm bát có xôm thay ẩm nó côn nhàng cray lên trong phù tực chất đó smock xo là o bảo bây ca nực là lực hơi như thế đó bộ quạt nâng đăng nơi sức đầy tục là bọc quạt dù là ẩm phí sức đầy tục là bọc quạt dù là ẩm phí ả rõm là bọc quạt bạc bờ xuân chú dương bánh dương cầm phung tài miên kìa lũng bạc nó nà mà nẹ đầy nị dây là ô mở rộp dương chong chua dương nâng phát đo nơi chùm núi khắc lắc nốt dương nâng miên ả rõm tha sạp bài chất chăm phụng phát tế nâng nông chỉ vật dương này bạc chứng nhóm bạc miên phổ mạng phần này có sức khô ngàng ná có xung hợp chia sẻ bạc nhóm bạc có xung cực liên nâng vô lập chụp bằng phổ ôn xa chỉ thầm mây mà đoàn tiết nâng xa bị đổ thầm mây nâng tích tập hiệp thầm mây nâng xa chỉ vật bất rồi bọc nè đại miên ở Việt Nam rư cầu Việt Nam phô hợp nâng bạc chứng có xung cực liên bạc.